Ya Habibi ya Muhammad Allahu maulana al-azim radhiyallahu ta'ala anhu jami' azwaji wa dzurriyyati jami' syama wa ila arwahi jami'il anbiya'i wal mursalin jami'il awliya'i wa syari'in sallallahu alaihi Syekh Abdul Qadir Jalil wa Syekh Ibrahim Khalwati wa Syekh Muhammad Zamban Al-Madani wa Syekh Muhammad Arsyad ibn Abdullah Syekh Abudan Al-Banjari wa Syekh Muhammad ibn Umar wa Syekh Zainuddin As-Sumbawi wa Syekh Ali ibn Abdullah Syarwani Abdan Zaman Malaysia Syekh Zakaria Syekh Ismail Syekh Masyakhina Mu'allimin Uslam Syai'un lillah lanahumul fatihah A'udhu billahi minasyaitanir Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Qalu subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana Innaka antal alimul hakim La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatam min lisani yafqahu qawli Rabbi zidni ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin Radina billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula radina billahi rabba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasula radina billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikah muqarrabin ya rahman ya rahim walhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad Kembali insyaallah malam ini sambil menunggu tibanya waktu salat fardu isya kita isi i'tikaf kita di dalam ini masjid dengan sama-sama kita belajar menuntut akan ilmu agama mengaji kandungan kitab Sabilal Muhtadin yang disusun oleh Syekh Maulana Muhammad Arsyad Al-Banjari yaitu Kelampayan di halaman 174 Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrari fid darain amin Idza sami'tumul mu'azzin Rasulullah bersabda Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam idza sami'tumul mu'azzin faqulu misla ma yaqulu summa sallu alaihi Apabila kamu dengarkan orang nang azan maka kata oleh kamu akan seperti barang nang dikatanya maka mengucap salawat kamu atasku Nah imbah tuntung itu hanya bersalawat lawan Nabi Riwayah hadis ini diriwayatkan oleh Imam Muslim dan dikiaskan dengan orang azan, orang yang qamat
melainkan pada kalimat hayya 'alas shalah dan hayya 'alal falah. Maka disahutnya dengan la haula wala quwata illa billah 4 kali pada bang atau azan dan 2 kali pada qamat. Karena hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan Imam Muslim, wa idza qala hayya 'alas shalah qala la haula wala quwata illa billah, wa idza qala hayya 'alal falah qala la haula wala quwata illa billah. Artinya apabila mengata orang nang azan hayya 'alas shalah, menyahut orang yang mendengar dengan la haula wala quwata illa billah. Dan apabila mengata ia hayya 'alal falah, menyahutlah nang mendengar dengan la haula wala quwata illa billah. Artinya tiada daya daripada maksiat akan Allah melainkan Dia, dan tiada kuat atas berbuat taat akan Dia melainkan dengan tolongnya Allah. Dan dikiaskan dengan azan itu iqamat, dan melainkan pada lapas lapas taswib, maka disunatakan akan dia disahutnya itulah inya menyahut nang mana nang sadaqta wa bararta tuna. Artinya telah benar engkau dan jadilah engkau mempunyai kebajikan umat banyak, yang amat banyak itulah. Karena warid nang demikian itu pada hadis, demikianlah kata Ibnu Rif'ah. Dan melainkan pada lafaz pada qamat as-shalah, pada qamat salat, maka disautnya akan dia dengan aqamahullah wa adamaha wa ja'alani minas salihin. Mendirikan Allah Ta'ala akan kiranya sembahyang itu, dan mengekalkan ia akan dia, dan menjadikan kiranya akan daku daripada segala mereka yang mempunyai sembahyang lagi saleh. Karena warid nang demikian itu pada hadis. Bermula nang terabdal, hendaklah ia menyahut itu mengiringi tiap-tiap kalimat nang disahutnya akan dia dengan tiada berlambatan. Tetapi jika diam ia hingga selesai sekalian lapas nang disahutnya akan dia dengan tiada berlambatan, maka yaitu memadai ia pada asal sunnah menyahut. Dan sunnah pada orang nang azan pada malam nang hujan, atau saat waktu nang ribut, atau saatnya kelam, bahwa mengata ia kemudian daripada 2 hayya 'alas shalah. Napa ala sallu fi rihalikum, atau ala sallu fi buyutikum, boleh kayak inilah. Itu belinya keadaannya pada hujan banget itulah, atau saat ribut benar, atau saat kelam. Sallu fi rihalikum, sallu fi buyutikum, boleh gitulah. Atau di dalam rumah kamu. Maka sunat bagi nang mendengar dia menyahut dengan la haula wala quwata. Itu bilainya nang ribut atau hujan benar, atau badai misalnya. Jadi sunat ini benyaring nang ajan di masjid tadi, sallu fi rihalikum,
ala sallu fi buyutikum. Nah, kita yang mendengar, nah lalu menyahut di rumah, la haula wala quwata illa billah. Kan kayak ini aturannya tuh lawan di kita. Dan demikian lagi sunat menyahut as-salatu jami'ah dengan nang demikian itu as-salatu jami'ah. Nah, demikianlah kata Ibnu Qasim dan Ziyad. Nah, Ibnu Ziyadi itulah dan sunnah memperhentikan membaca Quran atau zikir atau doa atau barang sebagainya karena menyahut menyahut azan. Nah, dan makruh menyahut azan atau qamat bagi orang yang di dalam sembahyang atau di dalam jima. Haratannya azan ilmi misal toh ilmi ya kan. Ini waktu bejima haratannya zuhur, haratannya asar atau haratannya subuh. Nah, waktu nang itu toh kadusah menyahut makruh. Dalam sembahyang makruh juga menyahutnya. Nah, atau di dalam qadha hajat waktu behera kah, waktu bakamih kah, nah dengar ajan gak usah disahut, di hati aja nyahut. Nah, hanya sunnah bagi mereka menyahut apabila selesai daripada sembahyang atau jima atau qadha hajat. Jadi mbah tuntong tuh miai tuntong sembahyang hanya menyahut mulai awal Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu anna muhammadar rasulullah la haula wala quwata illa billah la haula wala quwata illa billah la haula wala quwata illa billah Allahu akbar la ilaha illallah. Jadi ada yang dimakruhkan tadi kita menyahut azan di 3 tempat, 3 keadaan. Pertama, keadaan kita sembahyang. Yang kedua, keadaan kita waktu bejima. Yang ketiga, keadaan kita waktu qadha hajat. Nih. Makruh menyahutnya. Jadi apabila menyahutnya imbah tuntung nang 3 nih, imma tuntung sembahyang, imma sudah tuntung bajima, atau imma imbah tuntung qadha hajat. Dan apabila azan orang nang banyak dengan tertib sunnah menyahut bang atau azan sekalian mereka itu. Dan jikalau kemudian daripada sembahyangnya sekalipun tetapi menyahut nang pertama itu terlebih muakkad, melainkan pada 2 azan, 2 bang subuh dan 2 bang Jumat, maka yaitu bersamaan keduanya. Dan jikalau mendengar seorang akan setengah lapas azan tiada setengahnya, kayak apa ini ngaran angin ribut hujan bahanu anginnya arah ke rumah sidin tadangar sebahagian kalimat azan bahanu hilang, bukan suara mic-nya nang hilang tapi karena angin tadi. Nah, lalu kada mendengar sepenuhnya. Nah, maka sunat baginya pula menyahut pada nang tiada didengarnya seperti nang didengarnya. Nah,
Jadi nang kade didengar tadi sunnah juga disahut. Mbah hayyalas shalah sekali aja terdengar nang sebutingnya hilang. Nah, sahut la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Timbul langsung hayyalal falah. Nah, jadi din hilang tuh sebutingnya hayyalas shalahnya. Allahu akbar, Allahu akbarnya tertinggal juga. Kada dengar nang tadengar la ilaha illallah. Nah itu bilanya nangka ini keadaannya nih sunat menyahut keseluruhannya, dan sunat menyahut tarji, dan jikalau tiada mendengar ia akan dia sekalipun. Ulang-ulang. Dan disunatkan bagi tiap-tiap orang nang azan dan qamat dan nang mendengarkan keduanya mengucap salawat dan salam atas Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian daripada selesai azan atau qamat. Kemudian maka sunat baginya membaca doa ini. Nah, jadi tuntung azan tuh paling kada lah bersalawat. Nah, nita. Maka dari beberapa imam lah, contoh seperti Imam Malik mengkada khilaf itu wajib bersalawat sekali seumur hidup. Kalau Imam Syafi'i wajib bersalawat 5 kali dalam sembahyang. Kita tahiyat akhir itulah banyak kada itu kada sah sembahyang. Nah kalau dua imam ini, Imam Abu Hanifah lawan Imam Ahmad bin Hanbal, nah itu lah ketika apa? Ketika berduduk berdiri. Nah, berduduk berdiri, berduduk berdiri. Nah paling kada di dalam dua hal itu sekali baca salawat. Jadi ini lebih kuat lagi, nah, artinya lebih menekankan lagi. Makanya tadi dianjurkan membaca salawat imba tuntung qamat. Maka kemuliaan salawat ini tahu aja kalau udah barataan, apalagi bulan Sya'ban nih disebut oleh Nabi syahri, bulanku. Nah, itu bulan yang dianjurkan kuat banyak bersalawat, itu bulan Sya'ban ini. Perintahkan salawat telah. Nah di Sya'ban ini tuh. Jadi banyaki bersalawat, banyak-banyak bersalawat. Makin banyak bersalawat, nah makin lapang hidupnya, makin tenang hatinya, makin mudah urusannya lah. Nyaman urusannya, banyaki bersalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Minuman dulu. Allahumma shalli ala Muhammad. Karena abdalul a'mal, paling abdal amal muntung itu adalah bersalawat. Amal muntung lah, amal tangan bersedekah menolong orang, amal batis berjalan ke tempat ibadah, berjalan ke masjid nak sembahyang, berjalan ke tempat menuntut ilmu, itu amal batis. Amal mata lain pulang, amal telinga lain pulang. Nah, seabdal amal itu amal muntung maksudnya. Nah itu adalah bersalawat. Baca Quran pang ya. Nah baca Quran ini lah sama lawan orang yang bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala, iyalah. Tapi jangan membaca aja, mun mengamalkan kada juga. Nah, mana baiknya ya orang ini membaca Quran 1 juz sehari atau 2 juz sehari.
seminggu hatam lah atau 2 hari 3 hari hatam, tapi kada mengamalkan akan perintah Quran nang dinya baca teh. Mana orang nang membaca ayat Quran saayat tapi nya mengamalkan. Coba orang hendak bersalawat tuh biasanya baca Quran dulu, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Inya saayatnya baca Quran tapi langsung nya amalkan. Mengamalkan saayat Al-Quran nih nya liwar lah, liwar bener. Artinya kada berhitung lagi, kada berjumlah lagi. Mana baiknya membaca se2 juz, sejuz, seuteng-uteng ayat Al-Quran tuh kada diamalkan olehnya. Mana baiknya? Nah, disinilah keutamaan bersalawat itu. Jadi orang bersalawat tuh ya berzikir, dalam bersalawat itu ada zikir. Kalau orang berzikir belum tentu dia bersalawat. Artinya tidak ada salawat dalam zikir. La ilaha illallah ada di salawatnya? Kada ada. Ayo, la ilaha illallah ada di salawatnya? Kada ada. Ya Allah ya Allah ya Rahman ya Rahim kada ada. Tapi kalau Allahumma sholli ala Muhammad ada. Kalau salawat ada zikirnya lah. Allah itu nah tersambat kada. Jadi bila orang bersalawat nah tentulah ia berzikir. Orang berzikir belum tentu bersalawat. Banyak yang membaca, insya Allah segala kehidupan dimudahkan oleh Allah. Maka tadi teh anak mati kena dapat syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada lagi ulama yang lebih ikhtiat tulah setiap terdengar nama Nabi kan boleh kada bersalawat, wajib bersalawat. Karena salawat ini syarat diterima amal. Nah, zakatnya amal itu ya salawat, pembersihnya amal. Syarat diterima amal itu salawat. Jadi orang yang banyak bersalawat, amal-amal yang lainnya itu diterima. Nah, amal-amal yang lainnya itu diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya sampai masalah ajan nih, tuntung ajan dianjurkan bersalawat dan mengucap salam atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemudian daripada selesai azan atau qamat, maka sunnat baginya membaca doa ini. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamah wassalatil qa'imah ati sayyidina Muhammadanil wasilah wal fadilah wa ba'ashu maqamam mahmudan alladhi wa'adtah. Kita sambung biasanya lah, innaka la tukhliful mi'ad. Nah, itu sambungannya. Artinya tuh ya Tuhanku nang mempunyai azan nih bang dan qamat ini nang sejahtera lagi sempurna dan nang mempunyai sembahyang yang akan didirikan sekarang ini, anugerahi olehmu kiranya akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pangkat nang tertinggi di dalam surga dan kelebihan, dan bangkitkan olehmu kiranya akan dia pada makam kepujian, yaitu makam syafaat yang amat besar nang telah engkau janjikan akan dia. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qala zalika hina yasma'un nida halat lahu syafaati yaumal qiyamah. Siapa ujar Rasulullah yang membaca doa itu
dua nang Allahumma rabba hadhihi da'wati tamah tadi teh. Nah, tatkala mendengar ia akan azan, niscaya wajiblah baginya syafaatku pada hari kiamat. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Hadis ini sahih. Nah, jadi mun kita dengar azan, tuntung azan, angkat tangan, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamah wassalatil qa'imah ati sayyidina Muhammad wasilah wal fadilah wa syarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'ashu maqamam mahmudan alladhi wa'attah. Ingat sini paling handap, sambung innaka la tukhliful mi'ad. Ujar Nabi nah madahkan, siapa membaca doa ini ketika selesainya mendengar azan, maka orang ini wajib dapat syafaat unda pada hari kiamat. Arti wajib tuh kada boleh kada, dapat syafaat tuh kena orang ini di akhirat, di hari kiamat oleh Nabi. Dan disunatkan minta doa antara azan dan qamat dengan suatu, karena bahwasanya doa pada ketika itu diperkenankan, ia tiada tertolak doa yang terlebih muakkad pada ketika itu memohon afiat di dalam dunia dan di dalam akhirat. Karena Nabi bersabda, ad-doa la yaruddu bainal azan wal iqamah. Qalu famadza yaqul ya Rasul? Qala, kenapa ujar Nabi? Nas'alullahal afiyah fid dini wad dunya wal akhirah. Bermula doa tiada ditolakakan ia antara azan dan qamat. Maka sembah segala sahabat, apa itu doanya? Nah, nang hamba baca pada ketika itu ya Rasulullah. Maka ujar Rasulullah, pohonkan oleh kamu kepada Allah Ta'ala afiat di dalam dunia. Nah, mohonkan afiat di dalam dunia dan akhirat. Riwayat Tirmizi. Jadi imbah nang itu tolah, Allahumma rabba hadhihi da'wati tamah wassalatil qa'imah ati sayyidina Muhammad wasilah wal fadilah wa syarafa wad darajatal aliyatar rafi'ah wa ba'ashu maqamam mahmudan alladhi wa'atta innaka la tukhliful mi'ad. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah fid dini wad dunya wal akhirah. Wassallallahu ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Ditambahi demi nang mahir kita kan biasa aja telah sampai innaka la tukhliful mi'ad. Nah, wassallallahu ala sayyidina Muhammadin itu kan tak buat deh salawatnya, cuma nang nas'alukal afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Itu nanti ditambahi, ingat aja tuh doa ini kita pada tahan. Nah, dan makruh bagi orang nang azan dan nang lainnya keluar daripada tempat berjamaah, kemudian daripada azan dan dahulu daripada sembahyang melainkan karena uzur. Dan sunnah kemudian daripada azan mentakhirkan sembahyang napa? Sembahyang qadar berhimpun manusia. Nah, karena berjamaah, jadi sunnah kemudian daripada azan mentakhirkan sembahyang agar berhimpun manusia karena berjamaah, melainkan pada maghrib karena picik waktunya. Maka dari karena itulah kata ulama makruh mentakhirkan sembahyang maghrib daripada awal waktunya atas itlaq, atas mutlak, seperti yang telah terdahulu perkataannya atasnya. Bahari lah bahari.
Guru ingat aja masih juga ketika belajar lawan abah guru sekumpul orangnya itu luar biasa Sidin tuh dah. Artinya lambat marah, sifat hilim tuh luar biasa lawan Sidin. Makanya bila orang tuh diberi oleh Allah sifat hilim jadi wali. Ini syarat wali itu bersifat hilim, lambat marah. Karena suatu ketika ini masalah ajan nih lah. Suatu ketika imbah maghrib kan bahari kami belajar kitab itu imbah asar maraya mie imbah asar belajaran abah guru nih belajar sampai ke maghrib hendak maghrib tah wallahu alam Sidin. Lalu ada lawas kan ajan gala ajan tontong ajan kan sembahyang maghrib nih tontong maghrib babak dia maghrib. Nah lalu membaca maulid. Kalau maghrib bari guru ingat maulid yang Sidin baca maulid Al-Azabi karena itu komplit luar biasa isinya nih tak. Nah maulid azab jadi Sidin memimpinnya membaca sampai nah peribahasanya tuh kan waktu isya sampai ini sudah deh sampai waktu isya. Lalu ada nang orang alim fikih aja nih tapi kada alim ning ini nih. Makasih Din baca maulid masih baca sholawatnya lah sholawatan berdiri orang nih ajan isya ajan ada maulid belum tontong berdiri ajan isya. Lalu bahasa kita ini apa? Ini menyupani kalau nih nyupani gak ada kelakuan si alim fikih ini menyupani gak ada inya tanggung ilmunya inya menganggap nengaran awal waktu nito bila sampai ajan sembahyang tuh kan nang abdal tuh awal waktu lah. Nah awal waktu itu nang apa rahmatnya Tuhan awal waktu pertengahannya apa fadlnya Tuhan kayak itu kalah. Nah terakhir apa kemakluman ujar kita keafuannya Allah. Coba dibagi ini orang cerdas ngarannya dibagi waktu tenang nya kayak itulah man qalilul ilim kasura i'tirad man qalla ilmu siapa nang sedikit ilmunya itu banyak i'tiradnya. Di orang kada alim tuh nya banyak ma'itirat. Nah banyak ma'itirat cakainya paham dengan awal waktu. Coba isya tuh dibagi 4 bagi 3 kan ada awal waktu ada awsatuh ada akhir ada awal ada awsat pertengahan ada akhir. Amun waktu isya mulai jam 5 subuh dibagi sampai jam 8 berapa yuk bagi 3 berapa jam berapa Raya jam 5 jam 4 jam 3 jam 2 jam 1 jam 12 jam 11 jam 10 jam 9 ya kah jam 8 berapa 10 jam bagi 4 berapa bagi 3 berapa kamu 9 aja 9 bagi 3 kau boleh membagi berapa 3 jam berarti nangaran awal waktu tuh nang mana
mulai jam 8, jam 9, jam 10 ini masih awal waktu sembahyang ngarannya. Karena inya kada alim lalu menganggap mentakhirkan isya, ya kah? Nah itu Bang. Cakainya alim kadinya Bang berlaku nangka ini kada berlaku nangka ini. Modelnya nang dilakukannya ini bujur padahal salah. Artinya nang kulakukan ini kan ini lebih utama nih, ajan ini lebih utama daripada maulitan, ya kah? Tapi ketahuan orang sedikit ilmunya ketahuan orang, biarpun begamis bebulang orang tapi mun lakunya nang ada sarik sih dia kurehing aja sih. Nah. Tuntung ajen sih dilanjutakan nih pula. Mudah kayak kita juga nih nah. Sajin kita kan talarut sedikit guru. Ayo ya guru kamat. Andai kita tuh lebih pada jam 10, nah berarti ngarannya mentakhirkan waktu. Ini kajiannya di sini ujar Dato Kalampayan. Nah, artinya imbah ajan tuh nah mentakhirkan sembahyang berjamaah sekadar membanyakakan jamaah itu boleh. Nah kada boleh itu maghrib aja, itu mutlak sudah ittifaq ulama. Ngaran maghrib tuh jangan dilandur-landurakan, waktunya sempit banget. Itu ittifaq itlak, arti itlak tuh sepakat mutlak. Para ulama menyatakan kada boleh mentakhirkan mendudiakan sembahyang maghrib. Mahadang orang yang kadang kainai dulu ya 5 menit lagi isya nyarba maghrib. Nah ini kada cocok. Tapi munnya isya jangan lewat pada jam 10 itu kada mengapa asal baja nih ini ajan isya Allahu Akbar sikuiku nggak ada yang ilmiah nah ada yang dulu nah ada datang akan-akan setengah jam hanya nang Tuhan datang sekong berdua bertiga jadi ini ada aja lagi ini hadang ini nah kira-kira nah. Setengah 9 sudah nih hadang sampai jam 9 hanya ada orang bertujuh ya ini kira-kira nang bertujuh nih Jepang nang sarajin kebiasaan jo sudah kamat lagi Allahu Akbar boleh. Nah, artinya saking utamanya banyak sembahyang bajamaah sabar sidin tuh kalau pang sarik kada ranai jadi mun dilawani ngapa pang disauti sama aja jadinya seorang ya kah. Nah sama bahari juga waktu pengajian sini pengajian pas takana bab napa sidin bab mengesah jangan bersahabat lawan jin sidin kene kam hendak mati dihaurnya kam kene jin mati dihaurnya hendak mati kene jadi dihaurnya kam dinya bakawan bersahabat jin sidin kalau madahi jangan bersahabat jin rupanya di dalam musalla ar-raudhah nito ada nang ada bahasa orang banyak kan berdiri nya menunjuk setan ya hantu nangaran menunjuk abah guru setan hantu lalu mata-mata murid ini tak ubahai pandangan
Kamana? Ka urang nang badiri tadi. Muntuan si Abdul Qadir Jilani leh. Nah, ular tuh turun nah, melilit di ulu Sidin, masuk di jubah Sidin. Nah, keluar di tangan Sidin ini. Murid bukan bertahan. Sidin kada. Waktu itu abah guru bengeningkeun kada. Nah, began apa? Kada berubah, tapi murid berubah pandangan bertahan. Oh, ini umpamaan waktu guru kami. Sidin kada. Ini istiqamahnya hati lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya kita tuh binyata kajut-kajut ubah hati yalah. Apakah kamu salah kajut-kajut ubah hati asalnya bina asik bener nah bina khusyuk bener dah bawa ada kejadian ubaham hati. Banyak ham lagi kejadian hilimnya luar biasa. Sesuai Allah memberi pangkat kewalian lawan Sidin. Wah, inya wali itu mebinya kada ingat tuh nya lawan Allah bisa dicabut Allah kewaliannya. Tuh wali kada ingat tuh hatinya lawannya bisa dicabut oleh Allah kewalian orang itu. Kan luar biasa lah. Jadi mun kita tata lambat sedikit bisa ya gitu dah. Cuma jangan landung bener juga. Tengah 10 tuh masih di awal waktu ngaranna. Pendeknya satu waktu keparduan itu waktunya bagi 3. Sebagian itulah yang disebut awal waktu selain pada maghrib gitu nah. Jadi tadi sunnah kemudian dari azan mentakhirkan sembahyang kadar berhimpun manusia karena sembahyang berjamaah, melainkan pada maghrib karena picik waktunya, sempit waktunya. Maka dari karena itulah kata ulama makruh mentakhirkan sembahyang maghrib daripada awal waktunya atas itlaq, seperti yang telah terdahulu perkataan atasnya. Dan makruh azan dan qamat daripada orang yang fasik. Azan dan qamat tuh orang fasik tuh makruh lah. Makruh juga azan dan qamat kakanak dan nang buta. Pertama orang fasik, orang buta, kakanak lah. Karena apa? Karena tiada santosa azan mereka itu, abang mereka itu daripada khata, daripada salah. Tetapi jika ada serta nang buta itu orang nang melihat nang memberitahukan ia akan dia dengan masuk waktu, maka kada makruh digawilnya nah ikam ajan suara baik nang buta nih sudah sampai waktunya ajan ikam itu kada makruh. Tapi kalau orang fasik, tahu fasik pelaku dosa gana. Napa contohnya? Kasana kasini di kartak besalawar handap, di palatar mencongkong salawar handap juga. Ini fasik ngarannya. Laur kasana kasini nah lintohot mencokong selawar handap, selawar handap. Mazhab kita Syafi'i lintohot sampai ke pusat. Jadi salawar 3/4. Jadi mun salawar inget sini, nah ini kada pasik masih. Kayak Pak Guru jangan main bola, wallahu alam guru, nggak ada kau mengisahkan. Main bola aja kayak apa? Tahu lagi sih tak. Hati makruh itu dibenci.
Kalau ini penyawang ayam nah, penyawang ayam, tujuh bener permainan, gawin yang haram tuh nggak tujuh bener. Ajan ini makruh nih, qamat makruh juga. Dan dimakruhkan pada azan bang dan qamat itu napa tamthid dan tagun. Ujar bahasa kita melanjutkan suara dan melagu-laguakan dia jika kada berubah dengan dia maknanya. Nah, dan jika berubah dengan dia maka haram. Aduh boleh nang pinama andoy itu me pakai me lagunya me. Oh di kayak lagu anu nih, lagu napa, lagu Rumah Irama ajan diulahnya lagu Rumah Irama. Nah ini ngarannya tagana banyanyi ngulah ajan tuh kayak nyanyian tuh. Nah, dimakruhakan. Munnya berubah maknanya akhirnya dengan dilagu-laguakan tadi maka haram. Dan makruh bang dengan lahan nang tiada berubah dengan dia maknanya, dan jika mengubahkan akan dia atau memberi waham iakan dia suatu nang ditakuti dan ditegahkan maka yaitu haram. Seperti membaca hamzah Allah atau hamzah akbar atau hanya hamzah asyhadu dengan mat, dengan panjang hadu dimatakan dipanjangkan. Nah itu nah haram tuh. Nah kada boleh. Nah hamzah Allah tuh itu tuh dipanjang. Nah, atau akbarnya ti orang kan Allahu Akbar kada ada panjangnya, asyhadu kada ada nama panjangnya, ada ini asyhadu ngapa ini bisa jadi makruh nih. Orang asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu nang amjahnya ini kada boleh dimatakan. Nah, maka jadilah ia istifham dan seperti membaca ba akbar dengan mat juga. Nah sekadar boleh juga Allahu Akbar. Nah kenapa baknya dipanjangi? Maka jadilah ia jamak daripada akbar dengan baris di atas. Nah jadi membacanya Allahu Akbar. Kalau Allahu Akbar ada boleh juga. Jadi kada kawajuli aja nih kada belajar lah. Nah makanya di pesantren tuh ada, bukan dilombakan tetapi untuk meningkatkan sebuah kebagusan di dalam melantunkan azan. Kemudian karena sudah isya, wallahu a'lam bishawab. Sebelumnya guru minta ampun, minta maaf, minta ridha dunia akhirat menghadapi insyaallah tibanya malam separuh bulan Sya'ban, itu malam nisfu Sya'ban. Minta halal, minta ridha kami sakeluargaan, kami seluruh pengurus dan dewan guru pondok pesantren Baitul Quran Nurul Muhibbin serta para santri, minta ampun maaf zahir batin dunia akhirat lawan pian barataan
Semoga kita dapat melaksanakan susunan tartib-tartib ibadah di malam separuh bulan Sya'ban itu tersebut, dan insya Allah akan kita isi separuh malam nisfu Sya'ban itu dengan ibadah. Di antaranya ba'da maghrib kita sama-sama melaksanakan salat sunat ba'diyah maghrib. Jadi mohon diperhatikan ibu bapak, nah sebelum melaksanakan sembahyang sunat taubat dan sembahyang sunat hajat, jangan kada sembahyang ba'diyah maghrib. Jadi ba'diyah maghrib dahulu. Nah, dan ini insyaallah masuk dan disebut dengan sembahyang awabin, ya, 6 rakaat ba'da maghrib. Jadi bah tuntung bah maghrib bah wirid kayak biasa, tuntung berdoa, tuntung baca astagfirullah lil mu'minin wal mu'minat, la ilaha illallah, ditutup 3 kali. Nah, sampai Allahumma barik lana fil maut wa fi ma ba'dal maut, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ahadan samadan lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Udah berdiri sembahyang ba'diyah maghrib dulu 2 rakaat. Nah, hanya reba imaman sembahyang sunat taubat, itulah. Ayatnya tahu aja sudah, qul ya ayyuhal kafirun rakaat pertama, rakaat kedua qul huwallahu ahad. Sujud terakhir itu banyaki minta ampun lawan Allah. Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya, Rabbighfirli wali walidayya. Sambung bagus. Wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat, tuh ringkas tok. Berataan masuk, guru ikam masuk, marina ikam masuk, nah sepupu ikam masuk, kawan ikam masuk, tetangga ikam masuk, karena seluruh kaum muslimin muslimat. Itu banyakin baca waktu sujud terakhir di sembahyang sunat taubat. Tuntung biang sunat taubat, sembahyang sunat hajat. Mbak imaman biasanya nih, tapi kada perlu dengan suara dihar. Nah, ada perlu dengan suara nyaring imam. Tapi kalau sembahyang sunat tasbih, monggo dengan suara nyaring, ya, baca Fatihahnya, baca ayatnya. Jadi tuntung sembahyang sunat hajat, yang sunat hajat tahu aja ayatnya sudah. Yang pertama ayat kursi, kedua amanah rasul, sujud terakhir banyak juga minta. Nah, nang baca tasbih dulu 11, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Malah bagus kayak ini. Nah, 11 kali. Hanya Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar, 11 kali juga. Hanya ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim, 11 kali juga. Hanya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, 11 kali juga. Talawas tuh sujudnya. Tuntung sembahyang hajat nih. Nah, ambil yasin, jayasin 3 kali leh dengan niat yang berbeda. Tuntung baca yasin ini isya sudah. Ajan isya dulu. Untung Mbak Isa jangan pulang kada babak dia Isa, karena ini muakkad terus nih. Mun bakabliyah Isa tuh kada apa-apa. Ini salawat rawatib aja nih nang mengikuti sholat fardu. Tapi muakkadnya nang muakkad benar itu ya ba'diyah Isya 2 rakaat, ba'diyah maghrib 2 rakaat, qabliyah zuhur 2 rakaat, qabliyah subuh 2 rakaat, ba'diyah zuhur 2 rakaat, kan 10 aja nih. Ini jangan ditinggal karena ini muakkad banget, intil banget lawan wajib.
sunat taubat hajat kade intil bener, tapi neng ini neng intil bener, jangan ditinggal. Mun kita meninggal ba'diyah isya sembahyang tasbih mulai isya sampai ke subuh tatap masih kenal kemuliaan ba'diyah isya 2 rakaat. Jadi jangan ketipu juga kita beramal tuh harus ada ilmu, jadi tahu tartib amalan ini mana yang lebih utama, jangan tapaling bayang hajat umpat ba'diyah maghrib kada umpat, nah ini tak luput juga ini ketipu ngarannya, mau utamakan kada yang lebih utama. Nah. Jadi tartibnya diminta ba'diyah isya tuntung ba'diyah isya 2 rakaat, nah nyar bawaan ayo sembayang tasbih. Ingat ya kalau sembayang tasbih sarakaat usalli sunat tasbihi rakaataini makmuman lillahi ta'ala. Ku sembahyang sunat tasbih 2 rakaat jadi makmum karena Allah Ta'ala. Nah itu baca doa istiftah nih. Nah mbah itu membaca apa? Baca tasbih subhanallah alhamdulillah wala. Itu makmum imam tuh baca berapa kali? 15 kali. Tuntung 15 kali imam baca Fatihah benyaring, makmum dah ngarakan sampai ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ujar makmum amin. Lalu makmum baca Fatihah, imam baca ayat. Tuntung makmum baca Fatihah, imam tuntung juga baca ayat, sama-sama pulang baca tasbih 10 kali. Berarti waktu berdiri jumlah tasbihnya salawi. Sarakaat itu jumlah tasbihnya jumlahnya 75. Lalu tadi selawi kalau 15 lawan 10 ini waktu berdiri nih. Nah lalu rukuk baca dulu tasbih tadi 10 kali. Iktidal sami Allahu liman hamidah berdiri 10 kali pulang baca. Berarti 20 nih sudah rukuk lawan iktidal. Sujud 10 kali. Duduk antara 2 sujud imbah baca rabbighfirli wali walidayya. Nah tuntung baca 10 kali pula. Sujud kedua 10 kali. Berapa jumlahnya? 50 tambah salawe 75, sarakaat 75. Karena sembahyang sunat tasbihnya di waktu malam dianjurkan 2 rakaat sekali salam. Kalaunya siang bisa digabung langsung 4 rakaat. Tuntung itu hanya bamalan. Nah bamalan menghidupakan malam nisfu Sya'ban. Nah kayak itu aja kaifiatnya tuh lah yang kayak kita biasa lakukan. Nah mudah-mudahan kita dapat memakmurkan masjid dengan ibadah di malam Rabu yang akan datang. Amunnya hendak ke pesantren ya kada melarang, guru kada melarang hendak ke sana, dan insyaallah guru memimpin susunan ibadah, tertib ibadah di pesantren ya. Nah, jadi bebinian di atas, lakian di bawah, di lotengnya tuh. Cuma di pesantren mbah tuntung sembahyang tasbih, baca maulid. Tuntung baca maulid, betahlil. Tuntung betahlil 2 arwah haul. Tuntung itu bisa mengaji pengajian dulu nih. Nah imbah itu hanya masing-masing bewirid pengajian makanan nawaitu sauma gadin ngajak puasa esok hari minis Sya'ban saparu bulan Sya'ban sunnah lillahi ta'ala. Udah bulikan lagi sahur sambil amalan. Nah ini tak tasbih Nabi Yunus tuh dibaca, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin, sampai tuntung. Mudahanlah kita diberi oleh Allah kesempatan nah kemampuan untuk dapat menghidupkan malam nisfu Sya'ban dengan amal ibadah, dan mudahan Allah ampuni segala dosa dan kesalahan kita, dosa dan kesalahan keluarga kita, jiran tetangga kita, sahabat-sahabat kita,
keluarga-keluarga kita dan seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Semoga Allah Subhanahu wa taala kelak nantinya mematikan kita para taat dalam keadaan husnul khatimah bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Sallallahu alaihi sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tahlal minta ikhlas, minta ridha ampun. Ya